Ces phob nias ib me ib pas, ib pas ces ob xeem ho me nias phob ib pas ob xeem yom. Yog. Ib pas ob xeem nkaus lawm ne. Tsam me thib, me yuav tsum nias ib phob ib pas thiab mas me thiaj tau ob xeem os yog. Tsis nias mas ntev ntev koj thiaj tau nias ib phob ib pas. Ho, ua koj lub plhu pem tod me nias ib phob ib pas. Peb tsis pom tsis yam. Ib phob tsis kav. Li ko tsis au, peb kab tib kav tsum nias hab plhu yog. Ne. Ua ib xeem ntxiv phob koj na. Me tsis nias phob ib pas mas. Yog yus tus ho nias kiag kom lawv mob mob siab ntag ho. Me, nias kiag me, nias kiag phob me, nias phob. Me nias ib phob ib pas rau kom peb zoo zoo siab. Tsuag kom peb zoo siab mas. Muab qhov xwb tshaj li lawm. Xav thub. Ua tsaug na koj tseem muab nyiaj los rau me wb thiab os. Koj muab qhov no rau wb mas koj yam khwv kom tau ntau, kom tau tsheb caij no na, kom koj yam tau. Koj tais thiab yog qaib xyoo mas yog wb niam tub li koob hmoov na. Koj muab ib rau kuv, muab ob rau kuv mas koj khwv tau 10 tau 20 tau 100 tau 1000 na. Kuv yog koj tais xyoo thiab es. Ne, kuv li yog npua xyoo, npua xyoo zoo heev, kuv muab 1000 npaj lawm, koj tsis hais kuv los. Ne, koj muab 1000 npaj rau kuv mas, kuv mas kom tau ib vam 10 vam 100 vam. Ua li os, kuv mas rau siab khwv kom kuv laib ntau ntau, lwm hnub kuv mam nqa 100 lab los surprise neb nawb. Muab rau wb los nej yeej tseem noj tsis tas haus tsis qig na, yeej tseem tshuav ntau na. Muab ces yeej khwv tau ntau xwb los mas. Li os. Tiag ho. Yog lawm. Yog yeej muab yeej khwv tau ntau xwb, cov niag tsis muab kiag cov niag ntawd ces nyob nyob li ntawd li ho. Yog kawg mas phov, yog kawg, zoo siab heev li os. Zoo siab tiag tiag li. Kuv twb muab, kuv twb muab es rau phov os. Koj yog tus lawv qab, kuv yog tus ua ntej ces lawv xub ntsib kuv ces lawv muab ntau zog lawv ua li no. Yog muab rau koj los yeej yog kuv cov. Tsis mog, ib teg ib phaub yeej rov qab muab qhov no rau koj. No ces niam ua ntej txiv lawv qab no ne, koj thiaj li tsawg zog ne. Thiab thaum yug los koj twb tsis tshua sab li kuv ces kav liam. Yog kawg mas. Cas me ntxhais yog, ntawm no mas yus hlub nws yus niam tshaj yog. Hlub ib yam xwb tab sis mas es me yeej yog qhov khaws ces ua cas Hmoob pheej muab ntau rau kuv na, Hmoob pab ntau rau kuv dua na. Txawm muab rau phaub los phaub yeej yuav rov qab muab rau me khaws cia no ces yeej ib yam nkaus xwb os, hlub ib yam nkaus na, yus niam yus txiv yus hlub ib yam nkaus. Li ntawd na, hnub no yog coj nej sib ntsib li no. Hnub no ces nqa khoom khuam los rau ib me na. Xyoo tshiab ces nqa khoom khuam los rau ib me thiab kuv phaub nkawd. Hnub no yog peb kuj ua plig rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces kuv phaub ces qhov no yog peb cov viv ncaus na yom, peb kuj muab npaj tau los rau kuv txiv thiab kuv niam nkawd na. Ces khwv ib xyoos ces kuj muaj me xwb os, tab sis mas kuj zoo siab kawg li na. Ces phaub saib saib koj laib tsi os, saib khoom khuam koj laib tsi os. Tau me ntxhais hlub kuv tiag tiag li os. Lawv paub tias lawv paub ua hluas nraug no es, yuav cov no los xwb os, cov no hoom tau tshuaj tham no xwb os. Qhov no na, kuj yog peb cov me nyuam ua rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Paub koj puas nyiam os? Qhov no yog tus ntxhais Yeeb Yum muab los rau Phaub na. Nyiam tshaj plaws li no na. Hais tias tus me ntxhais mas paub siab tiag tiag li, muab tau ib co tshuaj es ua hluas nraug xwb na. Me koj ne, koj laiv tsi os? Ces kuj yuav tau ib qho khoom plig me me xwb os. Tshuaj pleev kom dawb na. Yuav ua kuv niam zoo nkauj kuv txiv thiaj tsis mus ua hluas na. Muab khawm plaub hau ua hluas nkauj na, ces pob taws tawg pleb ces yuav thoom tis los rau rau thiab yuav tsum tau pleev tshuaj dawb rau. Ua tshuaj pleev pob taws kom pob taws tawg tawg pleb thiab na. Me ob sab tes nthuav kiag saib koj puas nyiam os. Koj puas nyiam os? Haum koj kawg yom. Tsho thiab, kuv yuav cov tsho es koj tias kom yuav lub npab ntev tab tom li ko thiaj zoo nkauj no. Kuv niam nyiam nyiam cov tsho no ces qhov no yog kuv yuav rau kuv niam os. Lawv peb lub tsho. Xyoo no kuv tsis tau laib yuav khaub ncaws rau kuv phob na, ob peb hnub kuv mam yuav. Kuv phob ces yuav los kuv phob tsis tshua nyiam ces kuv mam muab nyiaj kuv phob mus yuav xwb. Kuv txiv ua hluas nraug ces yuav tsum tau xeem kom heev tshaj. Muab tshuaj Astaxanthin thiab lawm ua khoom plig rau kuv niam na, pab kom tib co xab lim haib xwb os. Tib co xab lim haib xwb os lawm. Phob koj nyiam kawg los, koj cov tshuaj paj koj nyiam. Me lus tus no lim xob tiv peb xim os. Lub no tshuaj ntxuav chaw mos thiab. Khoom poj niam mas muaj ntau tshaj li os. Txoj phuam thiab. Peb yuav tsho los Phob tsis tshua haum siab, peb mam li muab nyiaj rau Phob. Laiv ntau kawg li na. Ces me ab puv, qhov no me ab puv li os, qhov no pam ntse li os. Pam ntse. No, no, neb tsis laib. Neb ces neb muaj ntau ntau neb tsis laib. Pam ntse mas laib ces haib haib thiab os no. Tab tom haum kiag zoo nkauj tiag tiag li os. Haum ho. Zoo nkauj tiag tiag. Kuv yuav ib lub rau Pam Ntses thiab kuv yuav ib lub rau me ntxhais thiab ces ab tsis tau yuav rau me ntxhais no ces ab yuav ib lub rau me ntxhais, me ntxhais lawv ob lub. Koj puas nyiam kuv tus me ntxhais Pam Ntses? Ntuj, tsuas los loj tiag tiag li os. Nim ntxub tiag tiag li lawm. Ua cas koj nim ntsim ntsuab na? Es koj ne, koj puas nyiam os? Koj puas nyiam os? Li no xwb os, xyoo tshiab tsis muaj tsi rau lawv ces muab me me li no rau sawv daws xwb os, zoo siab tshaj plaws li na.